Kedamtang Thangthang niphai kep arni lakha ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency under Deithor Saturday Market Shed along EM Richard Tokbi ahin pen Lotus Arjan wall painting asai kedengpon. Pinpur ponme BJP sorkar nangchari ponlo pu penke penang an Karbi Anglong angkangpi along development amo lakha si un-e pin anlo. Tovar, me, lang, PMAY-G ahemso pen chenglok lakha si un-e pin anlo. Lason thakthaksi pini abangke BJP develop pik anlo pu All India along ta Lotus Arjan wall painting asai dengrin tilo. Lasonsi Assam Pradesh lapen BJP East Karbi Anglong atum pinkhat ponsi constituency tinta wall painting asai kedengponlo. Lapen 26 number Duarbagori MAC constituency along ta Duarbagori BJP Mandal Committee atum pen patirpi ponsi EM Richard Tokbi amethang arideng pen Deithor Saturday Market Shed along Lotus wall painting asai kedengpon. Labangso along kachetongdun KAAC EM Richard Tokbi, Duarbagori BJP Mandal President Amoron Terang, Deithor Municipal Board Chairman Jacob Tokbi, Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Duarbagori Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang, Duarbagori BJP Mahila Morcha President Kache Singnarpi lapen Deithor Daihori BJP Local Committee President Secretary atum chetongdun rinti. Lapen RDP ponsi kevangji MLA election ahut mesen percentage pen BJP party aphan pahai ponji aphan sitame chesik chedang pon rinti puta Amoron Terang pen ningje pon. Lapen Doctor Tuliram Ronghang jindabad, jindabad, Richard Tokbi jindabad, Duarbagori ako ebar Modi sorkar pu slogan hang ponsi mei pajut pon. EM sir atum pen, methang EM sir arideng pen sitame, so wall painting mate BJP a symbol lo, Mir Pidong Arjan kihi nelitum asai dengponlo. Laso along nangchetongdun dak la Duarbagori angkang along VDC a chairman lapen town chairman both Deithor lapen Dalamara lapen BLCC a chairman pen chenglok, Mahila Morcha amaiphi lapen Shakti Kendra Pramukh lapen both committee a president lapen anparta BJP along klem lapen karyakarta aduk avi atum nelitum chelangsi pini ongdung pen nelitum wall paint nelitum klemponlo. Laso wall paint athepi ke kaprek kali lahenlo, ilitum non kechari a government mate BJP a sorkar atum keduk kelak arat mate tovar pen chenglok, me lang chetangte pen chenglok alanglitum keklemji. Duarbagori pen Thomson Terang report, KTV News.